Okay. Difficult. Rotary. Can I control the aircraft? Yes! It was cool! Okay, send it the equipment to you. Okay, thank you. Okay, thank you. Okay. This is her captain speaking now. Women not go to Munich, Germany because he doesn't do Indian soldier. Thank you. We do these are the liquid. Thank you. Okay. Mariana, ¿estoy a tiempo para aprovechar el protocolo? Claro que sí. ¡Uno! ¿No puedes ir? Pero usted es... No. Mire, sí. Cada What is the fuck? por 2 años o 25,000 millas y asistencia en carretera. Thank you. Vayamos juntos. Mamá, acabo de conseguir el iPhone 16 Pro por cuenta de y miren el nuevo control de cámara. Ya lo tengo. Obtén 4 iPhone 16 Pro por cuenta nuestra en 4 días por $25 cada uno. Si vives con VIH, imagina salir hasta más tarde sin pausar por las pastillas para el VIH con Cabeluna. Para adultos con niveles indetectables, Cabeluna es el único tratamiento completo de acción prolongada para el VIH que puedes recibir cada 2 meses.
Son 2 inyecciones administradas por tu proveedor de salud tan solo 6 veces al año. No recibas cabeludas si eres alérgica a sus ingredientes o si tomas ciertas medicinas que pueden interactuar. Los efectos secundarios graves incluyen reacciones alérgicas o erupciones cutáneas, reacciones después de la inyección, problemas de hígado y depresión. Si estos ocurren, busca atención médica de inmediato. Luis, did you do it? We're clear to the Condiciones médicas, problemas de hígado o riñón, salud mental, embarazo y lactancia. El efecto secundario es una reacción inevitable de la inyección. ¿Estás listo para hablarle a tu médico acerca de cada Puede que toalla sanitaria absorber y mantener Yo was trying to straight the rock. Presentamos que para la temperatura empieza a bajar a partir de esta misma noche se refuerza el fin de semana con mínima sábado y domingo. Like the gear. Yeah. Aún más frío con mínimas en los 40. I'm in the gear. All landing. Quarter of Asia free. Control of social land is gonna run. 20. 10. Retard. Watch out. Posicionando aquele local. Evento System Performance. Okay, that's the end.